Ja need noored on siis Püssi lasteaias ja Jõhvi lasteaias Sipsik ning teadmiseks lihtsalt, et tegemist on siis 3-6-aastastega ja enamusele neist, kes nüüd laval tulevad, on see täiesti esimene selline suurem esinemine ja põhimõtteliselt siit suurem on ainult Eurovisioon, mis tähendabki seda, et Eesti mõistes on need väikesed juba kõige kihtimal laval. Ja see nende tantsu nimi, kõige šefi pinnas! Kinnas, kõige šefimad kinnad, kõige šefimad 3-6-aastased tantsijad täna siin.